Uşaklar, sesleyin bobanızı hem ananızı Saabidä, zerä bu doorudur. Hatırla bobanı hem ananı. Bu ilk sımarlamak, angısında var bir adamak. Ki işlerin ii gitsin, da bu erdä ömürünüz uzun olsun. Ama siz, bobalar, debreştirmeyin uşakları, ama büüdün onnarı sınaştırarak Saabinin üüretmesinä hem akıl vereräk, nicä Saabi isteer.